السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راني نكمل معاكم عندي هنا ان سوجي لا بور لي 4 اني موين، السنة الرابعة متوسط. المرة اللي فاتت في الفيديو اللي سبق شرحت لكم واش معنى ان تكست ارغيومونتاتيف. هو اللي ما شافش لا فيديو ماذا به يشوف، راها جوست لا فيديو اللي سبقت، ودرت لكم بعض التوضيحات كيفاش نجاوبوا على اسئله الفهم، ورايحين نطبقوا هذاك الشيء اللي قلته في الفيديو اللي سبق على هذا لو سوجي. بون نبدا نقرا لو سوجي تاع اليوم، تبعوا معايا. تيكجدا صايي، تيكجدا هذه منطقه في القبائل في جورجيا. كي ne connaît pas تيكجدا cette perle en plein du جورجيا؟ من لا يعرف تيكجدا، هذه الجوهرة في جورجيا. كي n'a pas vu cette région en hiver، شكون اللي ما شافش هذه المنطقة في الشتاء، particulièrement couverte de neige d'une blancheur éclatante، وين تكون مغطاة بالثلج وعندها بياض ناصع. Qui ne l'a pas vu en été quand des rayons du soleil accentuent sa splendeur، شكون اللي ما شافهاش في الصيف بين يكونوا أشعة الشمس تظهر جمالها. Juché là-haut sur des montagnes de 2000 mètres d'altitude، راكم تشوفوا الجبال تاعها عندهم 2000 متر تاع ارتفاع. تيكجدا est un endroit paradisiaque، يعني هي منطقة يعني كي الجنة كما نقولوا. Où il fait bon d'humer l'air pur et parfumé par l'odeur des pins، وين نشمو الهواء النقي المعطر برائحة الصنوبر. C'est une région، هذه منطقة tout indiquée par ceux qui sont épris de calme، هذه اللي يمشوا لها ستادير اللي يعجبهم الكالم لأنها منطقة هادئة. de beauté et de nature sauvage، وجمال وطبيعة، يعني ماهوش خار فيها الانسان سوفاج، يعني مازال مادامها يعني متوحشه، يعني ماهيش سوفاج بالمعنى اللي نعرفوه، ولكن الانسان يد الانسان ما وطئتهاش والصناعه. Tout en elle attire la nature, les animaux sauvages qui vivent en toute liberté. ونلقوا في هذه المنطقة اللي ما جاهش الإنسان وما دخلتهاش الصناعة، نجد طبيعة نقية فيها الحيوانات المتوحشة اللي تعيش في كل حرية، يعني تكون طليقة ثم. دي سورس دو ناتوريل، عيون تاع ماء طبيعية. او انكور سي ميني كاسكاد، وعندها واحد الشلالات ثم صغيرة ثاني نشوفهم لي كاسكاد، هما شلالات ميني كاسكاد يعني شلالات صغيرة. تيكجدا est l'endroit rêvé pour passer quelques jours de vacances loin des tracasseries quotidiennes des villes et de leur environnement malsain. قالك تيكجدا هي المكان اللي يعني قاع نحلموا باش نفوتوا فيه ايام العطلة بعيد على الفوضى تاع المدينة والجو تاعها اللي يكون يعني مش نقي، لانها منطقة نقية. هذا فيما يخص لو تكست. دوك نفوتوا ديريكتومون لي كيستيون دو كومبريهنسيون ونشوفوا وين راهم رايحين. نبدو بلا بروميير كيستيون. سو تكست اي عندي ا نيغاتيف، بي ديسكريبتيف، سي بريسكريبتيف. حنا قلنا توجور كي نلقاو كيما هكا نخيروا ان تكست ديسكريبتيف وصفي. Donc, ce texte est descriptif. Ça y est. Quel est le lieu décrit dans ce texte? Le lieu, يعني المكان اللي وصفوه كيما شفنا. Le lieu, c'est تيكجدا, tout simplement. Alors, هنا الجواب يكون تيكجدا. وينا regardez, on dit le lieu décrit dans ce texte est تيكجدا. Ça y est. 3. Relève du texte une expression. استخرج من النص عبارة qui montre que le lieu décrit se trouve en Kabylie. واش هي العبارة اللي تخبرنا بلي هذه المنطقة اللي راهم زاروها اللي راهم يوصفوا فيها موجودة في en Kabylie. L'expression كي نجو نشوفو هنايا regardez cette perle en plein Jurjura، هذه هي العبارة اللي رايحين نختاروها.
Alors, l'expression qui montre que le lieu décrit se trouve en Kabylie, c'est et cette perle en plein du Djurdjura. Là, il faut donc la quatrième question. Complète le tableau ci-dessous. Le tableau par les expressions suivantes. On a des expressions. On va le tableau. On a fait Tikijda, la grande ville. Ça y est, environnement malsain. Environnement mal يعني محيط غير نقي. وين يكون أتيكيجدا ولا grande ville باين باللي هذا يجي هنا. Endroit paradisiaque. يجي هنا تيكيجدا. Tracasserie quotidienne. La grande ville. Région calme. Tikijda. Ah ouais, le tableau. Alors, Tikijda, endroit paradisiaque, région calme. Grande ville, environnement malsain, tracasserie quotidienne. La question numéro 5. Relève du texte. يعني استخرج من النص. 4 mots appartenant au champ lexical de la nature. Le champ lexical, ça veut dire qu'il y a une relation avec la nature. Il y en a plein. هما طالبين منا 4 mots. أنا راح نوري لكم كاع لي مو c'est-à-dire possible اللي تنجموا تلقوهم يكونوا جوست راهم سورلينيي. نبداو منا. Regardez. Région, neige, soleil, montagne, air, pin, animaux sauvages, source, cascade, environnement. يعني خيروا 4 منهم وهذوك هما كيفورم لو شون ليكسيكال اللي راهم طالبينه منا هنايا دو لا ناتور. ça veut dire اللي عندهم علاقه بلا ناتور. ça déjà le mot nature ها هو راه déjà indiqué dans le texte. شفتوا le mot nature ها هو nature. bien نروحوا دركي la question numéro رانا في numéro 6. Relève du texte 2 arguments qui valorisent le lieu décrit. هنا لخصنا 2 arguments. زوج تاع الحجج اللي يقيموا لنا ويعطونا يعني اللي راهم يشكروا في هذاك ويمدحوا فيه le lieu décrit المكان الموصوف. Alors les expressions qui valorisent le lieu visité ou décrit هنا راني درتهم لكم envers هادو هما كتشوفوا فيهم. en plus هذه ثاني cette perle en plein du Djurdjura ولا d'une blancheur éclatante. Les rayons du soleil accentuent sa splendeur. Un endroit paradisiaque. L'endroit rêvé. كاع هادو كل هادو c'est des arguments qui valorisent le lieu décrit. يعني يعطوا قيمة le lieu décrit. donc هنا l'élève يخير زوج. أنا على سبيل المثال خيرتكم هذو الزوج. un endroit paradisiaque و l'endroit rêvé. ça y est نفوتوا لهذا le tableau. 7. complète le tableau. عندي le mot, le synonyme, son synonyme, مرادف تاعه, son antonyme, الضد نتاعه. راكم تشوفوا دونك عندي كوني رخصها لو سينونيم تاعها وعطاونا لونتونيم ignore. هنا تشوفوا راه كونجوغي دونك نجمو تو سامبلومون نديرو كوني ولا سي اس ا اي تي يعني يعرف. كوني هي يعرف سي اس ا اي تي سي. صايي هنا عندي بون agréable و l'antonyme تاعه l'antonyme de bon c'est mauvais. ça y est ونجمو نديرو désagréable يعني c'est juste كاع مليح. donc par exemple ندو mauvais. mauvais. ça y est a u غتبان j'espère. mauvais. ça y est. la 8e question, relève du texte une proposition subordonnée relative, puis précise l'antécédent. هنايا يليق فيها تخمام. alors
هنا راهم طالبين منا اون سوبوردوني ريلاتيف. انا درت لكم دو سوبوردوني. لا بروميير او il fait bon d'humer l'air pur. هذه لا سوبوردوني ريلاتيف. ça y est. l'antécédent تاعها endroit. هذا هو l'antécédent. ça y est. deuxième subordonnée qui vivent en toute liberté. l'antécédent تاعها هما les animaux. ça y est, les animaux sauvages. هذا هو l'antécédent. donc l'élève يخير وحده في هذوك. soit la subordonnée relative où il fait bon d'humer l'air pur ويكتب l'antécédent c'est endroit, ou bien يدير qui vivent en toute liberté. la subordonnée relative هذه هي و l'antécédent تاعها animaux. ça y est, les animaux. ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد لا 8e كونسين هذه تاع relève du texte proposition subordonnée relative. ça y est, راني ما كتبتهاش هنا باسكو شرحتها في لو تكست. ça y est. نفوتوا 9e complète. تيكجدا est un endroit paradisiaque. maintenant تيكجدا et شريعة. maintenant عندنا دو. donc هذه اي واش تولي tout simplement sont. c'est le verbe être au présent. sont. ça y est. un endroit, des endroits avec, شوفوا endroit نزيدوا لها s avec s. paradisiaque, j'écris paradisiaque et j'ajoute S. ça y est. alors هذا هو الاختلاف راه باين هنا. sont des هي sont des endroits avec S, paradisiaque avec S. bon هنا regardez la dernière question. les animaux sauvages vivent en toute liberté. réécris cette phrase à l'imparfait. هنا juste le verbe. نعاودو نكتبو les animaux sauvages. هذه vive واش تولي vivre. راح نكتبها هنا او l'imparfait. ça y est. alors v وهنا j'ajoute a i e n t. a i e n t. ça y est. هذا vive e n t تاع البريزون يولي vivre a i e n t. نعاود نكتب لا فراز. les animaux sauvages vivent en toute liberté. تولي les animaux sauvages vivent en toute liberté. ça veut dire هذا يتبدل لا conjugaison ونديرو له في بلاصته في مكانه نديرو هذا tout simplement. ça y est. نجو لا برودكسيون ايكريت. هذه رايحه جوست نعطيكم اون ايدي ولكن نخلي لها فيديو سبيسيال علاه باش ما نطولش عليكم هاد الخطره. واش راها تقول؟ tu veux convaincre يعني تقنع. tu veux convaincre les touristes étrangers à venir visiter l'Algérie. تريد أن تقنع السياح الأجانب لكي يأتوا لزيارة الجزائر. ça y est. alors l'endroit هنا الجزائر. rédige حرر اكتب عبر. rédige un texte descriptif نص وصفي dans lequel tu vantes la beauté de ce pays. وين تظهر جمال هذا الوطن ولا هذا البلد اللي هو الجزائر. هنا نشوفوا لي كونسين واش راه عندي. construis des phrases simples. انشئ جمل بسيطة. utilise des adjectifs qualificatifs. استعمل الصفات des adjectifs qualificatifs. formule 3 arguments convaincus. alors يلي غيكون عندنا 3 حجج مقنعة باش تقنع الزيار. كتشوفوا هذا التعليمات هذه ان شاء الله راح ندير لها فيديو سبيسيال ونديروا تعبير على الجزائر ويصلح. راح نعطيكم موديل يصلح على اي منطقه. يعني بدل من مثلا الخطره نكتبها لكم على الجيري، الخطره الجايه مثلا تبقوا ديروا التعبير على اي منطقه ولا اي مدينه، راح تدوا نفس الموديل ولكن تبدلوا بعض الاشياء فقط. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا عليا، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.